Nu le pa hi kom dawt vialte hna nan dam cio hna maw? Tuzaan hi thawngpang chim kai timhmi si lo i Vaurawng nizaan Vaurawng i Pu Puitea nih a chimmi kha tlawmpal tawifiannak in ka van lak i mah kha reaction ka van tuah lai. Kan Lairam kan Chinland chung kahdohnak Falam, Mindat, Thantlang kan theih dihmi si i media cheukhat ah Kawl caan siseh, Lai caan siseh, ṭialmi kha um pah len nain zei si hmanh ah mah kong khi cu kan van tenh ti lai lo. A hmumi a theimi tampi nan um cang ko lai. Cun tlamtling deuh, ṭha deuh in herh si le ṭuanvo ngeitu nih khan van thanh te ko lai caah khan kan Lairam lei kahdohnak kongkau kha tutan ah hin van chim kai tim lem lo. Cun US lei thawngpang zong hi Trump nih Amah ukhruainak tang i rianṭuantu ding a thim tharmi te hna zong kha an um len. I mah kong zong kha thaizan lei ah kan van chim te lai i tuzan cu Bupui tein a chimmi kha reaction kan van tuah hna lai ti kha a reaction tuah kha ka van i timhmi si. Okay. Pupui tein a chimmi hi phun hnih phun thum in um lai i mah te kha kan van ṭhan lai i te kha chimmi kan van ngai hna lai. Vaurawng a chimmi kha a ngaimi tampi an um cang ṭheo lai nain mah kha tawinak tein ka van lak ṭhanmi si ti kha mapi thei a kan van chim ta ka duhmi si. Okay, kan video kan luh tak hlan ah hin kan YouTube channel te subscribe tuah rih lomi kan um si ahcun subscribe tuahnak kan rak kan bawm cio hram timi te kha sawm kan van duh ṭhan mi hna si. Okay, video kan van zoh hna lai i harnak zawn tete ah kan van dir ter pah hna lai. Kan unau le Chin Brotherhood le AA pawl nih Mindat Falam tu hi an kap rero lai si. Cumi ah mipi nih fiangte i kan thei dingmi pakhat a um. Chinland Council member pawl le kan mipi pawl fimnak pakhat tal nan ser nga maw? Kannih khoi ah paoh kan kap awk le chin a rang lam in thuthei bik duin online ah social media ah thuhman le hman lo tla rel loin kan duhduh kan tin ciamam. Tuni tiang in Falam le Mindat thawn pattet in social media le online ah hmumi nan nei maw? Falam khuasung ah mipi an um nawn lo, a kiangkap khuate nih a hlai sin an zoh i an zumthu an rel bak lo. Yangtarin hman thufiang um lo. Hi chan kum thum leng ral kan do zo. A van tan ter ta ning law hi puite ah pui puite ah hi e vaya hmasa bik interview online ah han a rak lang tuk hlan mipi nih kan rak theih tuk hlan ah han keimah interview ka rak tuah hmasa mi si i a biachim hi a fiang cun a ral a ṭha pin ah khi a chambaunak zawn ahcun chambaunak zawn ṭha tein ai pom ngammi ai cohlang ngammi si i ka uar ngaimi ka upat ngaimi pakhat si. Le atu van ti bantuk khan Falam siseh Mindat siseh kahdohnak kong he pehtlai in anmah nih anmah ralkap lei nih mipi ralkap lei nih khan zeihmanh kha thawngpang likauhtermi kha um lo i atu tiang i an news an chim an ṭialmi tete media cheukhat an ṭialmi te hna zong kha a kiangkap khua pawl nih a lang an hei chawnh i cucu a si ṭheo lai cucu a lo bik ti i ruahdamh deuh in an chimmi deuh kha si i anmah nih a chung ummi hna nih khan cuti ngaingai i thawngpang a leng a chuahtermi kha an ngei rih lo ti kha hika zong kha van chimmi kha si i mah zawn te ah khan nihin ah khan anmah CB zong nih khan operation an kalpinak kha mah hlan ah cun anmah nih phungning tein an thanh lo i asinain atu kha operation in kan kalpi timi kha phungning tein an van thanh i cun thanhmi ca chungah cun hi kahdohnak operation kong he pehtlai in thawngpang dik lo tete media cheukhat le pumpak nih an ṭialmi an thanhmi kha a tampi caah khan kha bantuk kha mipi nih kan zumh sual lonak hnga ding caah kha bantuk kan lung a zuan sual lonak hnga ding caah khan tu kha cathanh kan van chuahnak si ti kha CB nih nihin ah khan official te khan cathanh an van chuah cang i cucaah cun tu i Falam le Mindat kongkau ah hin new le media cheukhat nih tampi an ṭialmi pawl hna hi zei kan ti la anmah nih an thanh taktak hlan chung kha cu za za a dik ko. ko ti kha zumh awk an ṭha rih lo timi te kha puite nih a van chimmi chungah khan a van langmi si a biachim kan van ngai rih tuah hna lai. Himi ah hi fimnak kan sar a ṭul ve thlang. Mindat Mindat thawn pattetin thu poimawh ngaingai social media le Facebook ah tarin ah nan hmu maw? CC sung i ummi CDF tampi hruaitu pawl tla mipi tla siseh kan tluk lomi kha kan tluk lomi kan tluk lo ti kan lekkhan a ṭul. A bik takin CDF tampi hruaitu pawl thil pakhat te a um le social media ah tarin nan pek a phunphun in tarin nan pek kha pawl kha bansan thlang kan bansan thlang pei u kan tawk thlang pei u Falam a nai bik i ummi kan si kan hma man nih thufiang kan thei thei lo khuasung ah mipi an um nawn lo Thantlang ah ka thleng. Mah zawn kha pakhatnak van si ma kha thawngpang likau tarmi kongkau information likau tarmi kongkau ah khan tutan ni CB nih operation kalpi mi cawn awk an tlak zia thil thawngpang an thuh khawh zia kha te a van langhtermi kha si i nizan ah khan mah he nizan ka video ah khan zeimawzat kha ka chim cangmi si i thawngpang hi ramleng ummi lebang nih khan cun zeitam hmanh khin theihnak khi um lam khi um lo i ai talmi hna nih ṭuanvo ngeitu hna an chim lo ah khan cun le cucaah cun mah kong kha tampi van comment ding um lem ti lo i kana ralrin harmi cu mah CDF CNA operation i hruaitu le khika ai telmi a ṭuanvo ngeitu kan ralkap pawl kha si ko thawngpang kongkau cun ti mah nih khan ṭha tein an humzual khawh an thuh khawh si ahcun thawngpang he a herh loin a chuak lai lo mipi nih hin kan thei lem lai lo timi kha hika zawn ah khan CB tutan operation kalpi mi thawngpang an thuh khawhmi he pehtlai in cawn awk an tlak zia kha pupui tein a van chimmi kha cucu van nolh van pehchap ka van duh ta mi si. Okay, atu van chim dingmi kha phundang deuh van si ṭhan lai i mah kong kha kan van zoh ṭhan tuah hna lai. Hlan ah kan mipi thotho CDF hruaitu hrekkhat thotho Thlantlang ah sidi ayah yang hman hmyolin chian nei nawn lo vek tlukin social media ka hmu. Thlantlang a tak ka va thleng. Tuni tiangin Hakha i rami, Sitku rami le Thlantlang ummi an pe awk thei lo pi, an pong thei lo pi. Thuphan le thuphan, Hakha i sin Thlantlang ah motor in duh tawk in Sitku le Lenne Kheyan an pu ti. Thuphan, Thlantlang khuasung ah motor pakhat man thleng rih lo. Hakha in a rami ralkap le Thlantlang um ciami pakhat te hmanh an phone awk rih lo. Laipawng lung ah ralkap an khat ṭhe nan ti nan thuphan lawnglawng. Si ah pyong le ding tete kan nei. Mah zawn te a khan ti ve mipi nih kan thin rak phan mi le kan thaza rak chiat tuk mi kha si i Hakhan Thantlang ah thazaang tampi na chap Laipawng lung an phan hei ti bantuk thawngpang khi aho paoh nih kan rak ṭialmi, kan rak chimmi, kan rak theihmi kha si i atu ah hin tutan ah Thantlang a va kal i zan thum khika ah ralram ah zan thum a va riak tikah thil sining ṭha tein a va hmuhmi kha a si i cucaah khika lei thil dik taktak thil sining taktak kha a van kan chimhmi kha a van si le a vai tha tho ngai ko. Tu kan ruah ning bantukin a rak si lem lo i tampi an rak kham khawh hna an rak dan khawh hna timi kha van chimmi kha si i mah zong hi nizan ah khan zeimawzat tawi fiang tein ka van chim ko rua tiah ka ruah le a biachimmi kha pehtlai in van ngai rih hna usih law. Yang si ata chiat ane chiat thaupu ane chiat ya ti le sitari ummi le Awtu tlang i ummi kan ralkap a um reimi paohpaoh cu kal caukat nai in an ra tlung ringring. Ti ṭha in ding an nei lo, rawl ṭha ei ding an nei lo. Khakha yang tin kan piong le ding. Tuah caukat thling le caukat na ruang i kan nih ralkap a ummi rak tlung sizung i rak kai hi panga paruk kan nei thlang khami pawl. Si a poi ngai te tu kha sitari i ummi le autu tlang i ummi pawl sau deuh ummi pawl dinti thiang dinti ṭha an ngeih lo ruangah ti le rawl ṭha an ngeih lo ruangah ti kha si i kahdohnak i kan thih le kan nunnak a liam le kan kut kan ke kan hliam kan taksa kan hliam kha cu loh theih lo kha van si. Atu bantuk i a din ti thiang ngeih lo ruang ti le rawl ṭha ṭha tein ei lo ruang i kha bantuk a kal kal fahnak te kal zawtnak chunglei damlonak tiang ngei in sizung tiang an phakmi khi cu lung ṭha lo ngaingai. Le kha zawn te ah khan zeitindah hi kong hi kan tuah remh lai, zeitindah khua kan khan lai timi kha a biapi ngaingai timi kha a van chimmi si i mah zawn te ah khan kan pale nih ṭha tein a ṭha bik in khua khang hna sehlaw tuan te ah khua khang ko hna sehlaw timi kha saduhthahnak nganpi cu kan ngei cio ṭheo lai dah tiah zumhnak ngai. Kha sitari le awtu tlang i ummi pawl lawnglawng an si. Hmun dang i ummi cu an si lo. Ti ṭha in ding an nei lo, rawl ṭha in ding an nei lo. Khami ah tla, thaupu ah tla, khannak i a sinpi ding in tuah thei tampi a um. Kha pawl ta fiang tein kan rak zoh. Cun pahnihnak ah a biapi bikmi Chinland Council tang i ummi CDF pawl nan thin a heng le tla poi ka ti lo. Ya ti le cu ka mit in ka hmumi si. Okay. A biapi tuk lai ma he. A lang i kan chim menmi le a lang an chim a theih menmi kha si loin ka mit bak in ka hmuh ti kha mu. Ka mit bak in ka hmuh ti i zeidah a si lai a chimmi kha van ngai usih law. Vaurawng i a ngai cangmi cu nan theih ṭhep ko lai nain zeidah a si lai. Ka mit bak in ka hmuh. Nan thinhun zong le hung ko seh a poi ka ti lo. A ruang cu chim a herh cang ti kha a ruah ruangah a van timi kha si lai i zei ko dah a si lai van ngai tuah hna usih. Zarhkhat voikhat nan ching awk. Zarhkhat voikhat ching awk in ral a do thei lo. A Thantlang CDF lala tla nan ram luat nan duh le nan mipi hi tluk in an zuam a CDF a dotu pawl zarhkhat voikhat lawng ching aw rero in yang ral cu kan do ding. Thla thum voikhat tal maw a ṭul. Zarhkhat A si a sor ka van van a caan ram hmang cem men ding in ra lo la ṭha sawn. Zarhkhat voikhat ching awk zarhkhat kim ding lawng hnak men thinlung in ral kan do lo ding. A taktak i kan do ṭul. Minung lu kan tam. A lu lawng kan tam. Khakha CDF hruaitu pawl zo cio tla kan fiang awk a ṭul thlang. Zarhkhat lawng te a caan ra cemter ding in ral lo la ral kan neh sawn ding. Ral kho ralram ah hin zei bantuk in dah ralkap an i thlen nawn, zei bantuk in dah rian an i chawn ti kha ṭatching kha zeitindah an tuah ti kha kanmah ralkap a si lomi nih cun kan thei kho kan thei lo nain atu van chim ning ah khan cun i ṭatching ti ralkap i thlan hi thla thum ah voikhat a tlawm bik thla thum ah voikhat hrawng tal lawng siseh a ṭha lai ti zarkhat voikhat i thlen kha cu vai ah kan daithlang deuh kan thinlung ah khan daithlannak zarhkhat a tlin paoh ahcun ka ṭuanvo kai lim timi bantuk lungput kha kan ngei ti kha a fiang ko i a chim duhmi cu a fiang komi cu biatak taktak in ral kan doh lo ti kha a fiang ko le mi cu keimah chimmi si lo amah nih van chim ning kha si i amah nih ka mit bak nih ka hmuh ti caah khan amah nih a mit bak in a hmuhmi a chimmi kha zumh awk tlakmi si ko lai tiah ka zumh le cucaah cun Zarhkhat, zarhhnih, zarhthum kha kei kha biapi ah ka chiahmi si lo i keimah kongkau kha kei ka theihmi si lo. Asinain a biapimi cu hika a fiangmi tu cu a van chim ning ah khan cun biatak taktak in ral kan doh lo ti kha a fiang. A dohmi zong cu um ve ko lai nain tam deuh cu biatak taktak in ral kan doh lo ti kha. Zarhkhat voikhat i thlen men ding in cun zarhkhat um lai i ka ṭuanvo ai lim lai ka kir ṭhan lai timi bantuk lungput in cun zeitik hmanh ah ral kan tei lai lo ti kha le cucaah cun a zarh khat te, a zarh hnih e, a zarh thum e, a thla khat e ti, a thla thum e ti kha mah nak hmanh khan a biapi mi cu nikhat kum zongah, zarh khat kum zongah, thla khat kum zongah ral tei ding taktak in biatak taktak in ral kan doh maw doh lo timi kha a biapi ngai ti kha atu na van chimmi ah khan a lang a lang ngai tiah ka ruah. Cumi thinlung nan pu thei lo le kan nih kan tlung ve the ding. Nanmah tein CDF Thantlang nih nan kham thei pei maw? Khatiang in CDF Thantlang ta ruat u. Le a van chimmi ah khan te khati nan daithlan nan um si ah khan cun midang pawl zong kan tlung vir dih la ti. Le a thinlung a fak khi a thin a hung ngai ti kha a fiang. Le khati nanmah hmanh nih nanmah inntek a simi hmanh nih nan na biatak lo i kha bantukin ral nan doh, kha bantukin rian nan ṭuan si ah khan cun midang chinchin caah khan cun kan ihphah kan zual lai, kan hriamnam kan lak lai i kan tlung viar lai tinak kha si i a chimmi kha amah le kap cu a mawh hrimhrim lo. Inntek a simi nih biatak tein thazaang kan chuah kan i zuam a hau ti kha a van chim duhmi kha a si ko i le a chim ning ah khan cun a thin a hung ngai a lung a fak ngai ti kha a fiang tein a langmi si. Ruangah theitawk kan zuam ding. Mah le CDF ralkap cio moral kan ap ding. A chingpeng ralkap luk api ralkap thinlung kan hlonh ding. Voi Mah khakha ka chim lengmang mi kha si i reform tuah kan hau kan hnulei zongah reform tuah kan hau zu kong zongah siseh operation commander kongkau zongah siseh cun Chinlung khuapi i tlonlen ning khuasak ning kongkau i hruai ning kongkau zongah siseh law reform tuah kan hau tiah keimah pumpak ka hmuh ning le ka ruah ning te ka rak chim i le atu cu keimah nih ka chim men kha si lo a tak kan a hmutu le ṭuanvo nganpi a ngeimi pakhat nih atu bantuk a van chim tikah hin thil hi kan ruah ning leng nakin a chungah a rak thuman ko rua ti kha cu a ruah ngai hau. Le a chung a va kalmi a thil a chung sining taktak a theimi nih upa pakhat nih tu bantuk a chim tikah khan kanmah bantuk a leng kan theih menmi le a lang in kan hlathlai i kan theih menmi nak khan a chimmi kha hmual a ngei deuh i sullam zong a ngei deuh. Cucaah cun hi Pu Puite ah nih hi tiang a chim cang ah khan cun ṭha tein fak pin khua kan ruah hau cang ti kha cu a fiang tein a van langmi si. Ziangzah a si thlang AA le CB nih nunnak in lakmi hi voi ziangzah a si thlang. Atu kha a van chimmi kha phun phun hnihnak te kha a dang deuh te si tu phun thumnak van si lai i a dang deuh te van si ṭhan lai. Mah te kha pehtlai van ngai ṭhan hna lai. A bik takin Mara ram, Matupi ram ah voi tam tuk a si thlang. Hihi cu kan phu le kan hruaitu le Chinland Council le CNF kan hruaitu le nih khua tampi an ruat a ṭul thlang. Kanmah le si an i ṭha ah cu khavek thil a thleng le cu Chinland Council thu kan hngak lo ding. Chikkhat te a bia mah a van luh hlan ah khan te a si AA le tuah CB ruangah kan nunnak a liammi kongkau kha a van chimmi kha si i kan theih bantukin November ni riat ni kua ni hra ni hlei khat zongah khan khika Mara ram ah kahdohnak kha um le Mah Chinland Council CC ralkap lei minung pahnih an nunnak a liam khuami an nunnak liammi zong an um ti kha kan theih i ngaihchia ngaingai si. Ralhrang kan doh cuahmah lio ah atu bantuk mah lam ah i dohnak mah lam ah i kahnak nunnak liamnak tiang ummi kha cu kan chim voi hra bang Pathian zong ai lawm hrimhrim lai lo. Atu atu cung zong ai lawm la lo. Ho kan cung hmanh ai lawm la lo. Atu ah CB nih He Mindat le Falam ah operation kalpi cuahmah lio ban cuahmah lio ah hin zei ruang ah dah aw kanmah le kanmah cu a kan kah khawh hnga a kan kah thiam hna ti kha khuaruah khi ruah ding kha um ngaingai. Hi tluk in ralhrang doh ding a tam ko mi an doh cuahmah ve ko bu ah kanmah kal kanmah kha zei ruang ah thla kan doh lamang hna kan kah lamang hnga ngaihchia ngaingai si. Khatlei ah hin CB pawl zong hi katin ṭanpi cio hna usih, dirkamh cio hna usih kan van ti lengmang ko bu ahhin kanmah khatlei kan thisen chuahtu lila zong kha an rak si ṭhan ṭhiamṭhiam tikah cun a poi ngaingai ko. Hi kong hi cu a si khawh chungin zeitin hmi khua kan khan a ṭhat hnga ti hi ruah ding zong hi lung a caw, lung a mit. Van ka zoh ah a sang, lei ka zoh ah a pit timi bantuk kha si i a ngaihchia ngaingai. Ti kha lungfak ngai tein ka van tenh ta duhmi si cu okay bia chimmi kha van ngai ṭhan hna usih. Chinland Council thu kan hngak lo ding, Kakoi Wanji aming kan hngak lo ding, kan ṭhuat ci ding. Tu ah tla Falam an kap hlan te tiang in an GS Thawng Thawng nih meeting nak ah a rel rero mi cu Falam kan lak ṭhe le Ri le Ṭio kan lak ding a ti. Kha cu kha bantuk ruahnak kha cu a sual taktakmi ṭihnung taktakmi ruahnak si cang. Falam kan lak khawh in Rih le Ṭio kan lak lai ti atu Lailenpi lei zong ah CC ralkap nih an lak cangmi MDF le AA nih an va lak ṭhan an va chuh ṭhan an va doh ṭhan nunnak liammi tiang an um. Cu bantuk thatho cun tu Mara ram i nizan ti ni cangmi zong cu thatho si. Atu Falam kan lak khawh in Rih le Ṭio kan lak lai ti cu khika ah mipi ralkap kut ah um cang komi va lak ṭhan va doh ṭhan ti khi cu kha bantuk ruahnak kha cu an i timhmi taktak si ah khan cun a poi ngaingai lai i atu nak kan a dohmi nak le thisen kan a chuahmi nak kan tampi kan a do rih kan da kan a ral rih lai ti kha a fiang. Le Puitean a van chimmi hi a lih cu si lai lo i khatluk tiang fiang van chim khawhmi kha cu NGS Thawng Thawng nih meeting nak ah ti khu meeting nak ah ri le ṭio kan la khom Falam kan la sorry Falam kan la kho ri le ṭio kan lak kha bantuk ruahnak kha an ngaih taktak ko siah khan cun a poi ngaingai lai. Dirkamh awk zei kan ti la hmailei zong i pehtlaihnak i pehtlaih awlaka zong in siseh chawlava zong in siseh i dirkamh ding i bawmh ding i ṭanpi ding timi kan chim lengmang mi hi pakpalawng ah a cang hnga le kha bantuk ruahnak kha cu an chimmi si ko zong a tak an cang hram hlah sehlaw ti kha saduhthah cu si i kha bantuk ruahnak taktak an ngeih ko si ahcun kan miphun chungah civil war hi biatak tein a chuak lai ti kha a fiang le kan ram ah cun ra hna sehlaw kannih nih cun Chinland Council bia kan ngai lai lo. Chinland cozah i Defense Minister bia kan ngai lai lo. Hualngo ram an rat si ahcun kanmah tein kan rak nam hna kan rak ṭhuat hna lai ti kha a si ko. Le khatluk dirhmun kha an rak i timtuah ve cang anmah lei zong kha mu. Le hi kong hi atu bantukin Pathian nih CB pawl thlua chuah hna i Falam mindah an lak khawh i mah i Ṭio lei Rih lei kahdohnak an kalpi ṭhan si ahcun a poi tukmi dirhmun ah a phan khomi kan si ti kha vei ah ka van chim ta ka duhmi si. Thotho kha mipi siyungnak ah an hmang. Aw, Mara ram a si lo. Mara ram a si lo. Kan nih nih cu hi tiat te hmanh hi kan dungtol kan tum lo lawng si loin hi ti tiat te hmanh kha kan ti khan lo ding. Kan ti khan lo ding lawng si loin tribal war a suak ti si mai. A taktak in rak kheng seh ti ka thlacamnak sawn si. Khami tu hnu i thu le hla thawn buai rero nakin kha vek kha rak ti ngaingai seh cu chiat chian ka tung pian si ding. A si hika zawn ah hin upa pakhat a si bantukin a bia kha van ngai usih law bia le hlan he buai lengmang mah hnu zong a buai lengmang nakin kha bantuk thil kha van phan taktak sehlaw ahodah a dir ahodah a tlu lai timi kha i fiang lawlaw usih ti kha a van chim duhnak si ko rua tiah ka ruah i mah kha fawinak khat lei kam in cun mah thil kha thlan a phak khonak ding chan i thla ka cam a ti khat lei kam ah cun i mah zawn te ah khan cun khi van challenge van challenge bantuk khi a si i van i zuamcawh bantuk khi a si. Sitcengia bantuk khi a cang i khatlei kam ah cun ka van uar lo ngai kha zawn te ah khan cun ti i kha bantuk mipi theih in van chim ding ah khan cun ai dawh lo ngai mi bia si ti khan ka hei ruah. A si zei si hmanh ah amah nih a herh ti ruang a chimmi kha si ko lai i kha tiang tiang a chuah ding kha cu ahohmanh nih kan duhmi kha si lo chuak hram hlah seh ti tu kha tha cam cio ko hna usih. CB lei CNF CNDF lei zong nih kha bantuk tiang tiang a chuah lonak ding ah khan lungthin in khuaruah tuaktannak an ngeih ve hau. A ruang cu Rih cu Falam peng pei si ko cu ti phunsan in mipi nih an rak lak cang mipi ralkap an lak cang mi le anmah nih Hualngo CDF Hualngo ram le CNA nih ṭha tein uknak zong an kalpi cang ko mi kha va chuh va doh i va kah i va chuh hna siah khan cun khuachia lungputnak hmanh in a chia deuhmi lungput ralhrang lungput minung hlannak hmanh in a chia deuhmi lungput a si hnga lo maw ti kha kan tuaktan cio ṭheo lai tiah ruahnak ka ngei. E thazaang maw CB thazaang maw ka khiar lo. Khavek lawng i buainak tuah mi kha kei cu ka khiar lo. Tu ah Mara ram ah tla AA le MDM nih an rak kap thula tu zing ah report ka dong. Hihi kan hruaitu le pawl ṭha ten khuaruah caan si thlang. Hitin maw Kawl ralhrang kut si loin kan nunnak kan pek ringring ding mipi tla ṭha ten ruat thlang u. Kan nih Hualngo ram ah cu zoh a ming hmanh kan hngak lo ding nam ci mai ding khakha kan nih cu kan thinlung put dan si. Si ma khakha a poi ngaingai. Poi ngaingai zei tampi van chim awk um ti lo. Le kha bantuk kha Hualngo CDF Hualngo ram chung i an tuah sual ahcun tribal war miphun ṭange pakhat le pakhat fakpi in i dohnak thisen i chuahnak khua le khua tiang i duahnak atu i Manipur ram i Meitei le kanmah Bei pawl, Hmar pawl i dohnak ummi khua i khanghpiak, a khua khua in i khanghpiak, inn i duahpiak hei ti bantuk te hna kha mu bantuk a chuakmi khi kan ton khawhmi dirhmun a si. Le Falam GS CNOGS nih meeting nak a chim a ti caah khan mah hihi an i timhmi taktak a si ṭheo lai ti cu ruahnak a um. Le a poi ngaingai zei si hmanh ah bia pehtlai tun van ngai ko rih tuan hau sih. Kan Chin ram sungah yangtluk dinhmun si kan thleng. Mipi thazaang kan suaṭulnak le mah le pengtlang lawng thinlung kan putmi kan Chin a ṭul thlang. Kanmah ram ralhrang um lo, um lo i kanmah ram kan kilkhawi thei ngaingai maw? Kanmah ram kan pengtlang lawng a zalen ruangah Chin ram a zalen hri lo. Cu lawng si loin Kawlram sungpi a zalen hri lo. Tu ah Kachin ram ah khi a tlun lam ti si le kanvai ti lawng a tang. Kanvai ti lawng a tang i khami kanvai ti kha Tuluk nih la kan siang lo ruangah Kachin nih KIA nih a nam hri lomi si. Hi lam ah Indoji Indoji hi a khuapumpi nan lak i Indoji hi Japan san lai sin an rak iang lonak ni ah lennet le iang vek an rak tuahnak si tikah cauhgu pawl sungah ṭan an lak i tu tiang an lak thei hri lo. Himi ah pakhat ka rel duhmi cu Thlantlang thlali ṭha kan kap zo. Hmundang midang nih tla thlali thlang ah an kap i tu tiang a zate an lak thei lomi tampi a um. Cuvekin tu ah Mindat Falam kan unau CB pawl nih le AA pawl nih an ra nam thok. Khami kha a caan a khuan kong kan lak thiam ve a ṭul. Cuvekin Chin ram sungah yang tluk si Kawl ralhrang nih uknak a nei thei. Tu ah Falam ṭakung Tedim ṭakkung, Hakha ṭakkung, Thlantlang a co lo, Mindat ṭakkung, Kanpalet ṭakkung. Kha lawng si tikah kan Chinland sungah Kawl ralhrang nih a uk theimi cu malte lawng a tang. Cu vekin Kawlram pumpi kan hei zoh sal tikah U Ne Win nih Aana a ting. Kawlram buainak kha thlanga thlaruk hrawng ah a ti fel ṭheh thei. Ta party sanit Myanmar Socialist Lansin Party sanit a din i ta party sanit a ṭhu ṭhawng i kum 26 sung Kawlram ah duh tawk in amah nih a uk. Cuvekin Saw Maung Min Aung Hlaing nih aana an ting sal. Shit a yi khin i khat tluk buainak suahmi kha thla hnih thum sungah a tifel ṭhe thei. Na thong shit phoi si pung a din suak i kum 32 sung uknak an hruai thei. Mi Niwin nih vai ah nawlngeihnak a rak lak i thlanga thlaruk chungah ram a buaimi vialte kha mipi buaimi vialte kha a rak tuah rem i kum 26 chung uk. Tu Sawmawng le Minawng hlan van timi kha a van i palh le si ṭheo lai. Sawmawng le Tansui Tansui an si i uknak van lak i kum 30 leng van uk ṭhan. I tlawmpal te chungah 88 88 buainak kha te tlawmpal ke thla tlawmpal te chungah khan an van tuah remh khawh. Atu hi Minawng hlan nih a van lak ve tikah a van chia kan ti hnga maw ni hi chanthar fimthiamnak a ṭhangcho cangmi generation he kan a van i ton tikah khan Tansui te hna Ni Win te hna bantukin mipi kha control awk an ṭha ti lo. Le cu minung hlan a van chiatnak pakhat a si kan ti khawh. Le atu tiang hi kum li dengmang rau cang i amah tu hi sunglei, derlei, ṭumchuk lei a panh thluahmah cu si. Min Aung Hlaing nih aana a ting i tu kum li a kim zik thlang. Kawlram pumpi ṭhingchuk thei cu rel hlah. Nemi tampi a sung i raldohnak paoh ah a sungmi a si thlang. Kawl ralhrang nih ṭha tei a uk theimi hi za ah paruk lawng a um. Khami dinhmun kan thleng zo, khami tiang kan thleng zo, kan Chin ram sungah tla hei tuah tu lam mi tu i ka relmi a tang hrimi Kawl ralhrang uknak kha ekah 20 hmanh a kim lo ding. Cumi lai ah ziang ruangah lungrual tein hmai kan fe lo ding. Cuvekin CDF ralkap pawl tam tak moral kan apak ṭul. One command tangah kan feh a ṭul. One command tang i fe ding kan rel le a zo CDF paohpaoh Ka tahṭhim bikmi cu Kawl nih ṭikawng, Mizo nih cu cangpat kan ti khami cite va dai ti i a tun ṭhe vekin kha CDF hruaitu paohpaoh le foreign support group an neimi paohpaoh kha khavek kan si ringring. Command pakhat tangah Moman tin nan kai sal lo i order pakhat tang i ral do lonak, ral do thei lomi a poi zia cu Thlantlang ah a lang ko ka ti. Nan yang si le tla Thlantlang ah sidi aya a tasi kan ngah tukmi si. Kan moral kan up cio ding, Chinland zalennak ah kan zuam ding, Kawlram zalennak ah kan zuam ding. Kan remawk ding tam tuk a um. Kha pawl kha kan remawk thei a ṭul. Yangkim hi kan duh dan le kanmah tlangtluan kanmah miphun peng hrang lawng kan zoh sung cu hi vek thotho kan si le ding remawk ding tam tuk kan nei. A thok ihsin ramdang i ummi sport group pawl tla remawk the ṭul, CDF hruaitu tla remawk ṭul, CDF ralkap tla a pyoran tat a chingpain tat vek kha kan rem the a ṭul thlang ti kha ka sim thei tawk siseh Pu Mawi ka lungawi. Si. Kan remh a hau ti a donghnak lei khan biapi tak kan remh kan hau timi kha van chim i ti. Reform tuah kan hau timi hi keimah nih ka rak chim pah lengmang ka rak chim pah lengmang i hi kong ka rak chim tikah hin thil sing nan thei lo mi hrut ni si vai ah Chinland Council na doh CNF CNA na doh ti bantukin comment le pumpak zong ah tami an tam ngai. Asilo e mi hi ka ka khi vai ah tha seh cak usih ti ka duh ruang a si ko kan theih tawk te kha kan chimmi si i kan chimmi ruangah khan an remh lai an ṭha lai tinak si loin anmah ṭanhtu pakhat dirhmun in ka chimmi kha a si ka rak ti tawn hna. Atu cu keimah chimmi sawsawh kha cu san a va tlai lai lo nain atu bantuk dothlennak ah hruaitu upa pakhat nih biatak tein kan remh a hau a timi kha cu i ruah ngai cu a hau cang. Ṭhawn kan duh ahcun kan remh a hau ti kha chim duhmi si i ṭhawn kan duh ahcun kan i lungrual hau, kan i remh a hau ti kha Pu Puite nih message a kan pekmi cu a si ti kha van chim ka duhmi. Cu ruangah cun atu tiang kan kal ning hi a ṭha maw? A ṭhami tampi um ko. A ṭhami tampi u chungah khan ṭha chinchin in tuah kan i zuam lai. A ṭha lomi kan palmi kan chambaunak kan ka vei ah kan fal lonak kan daithlannak vialte kha kan i remh lai. Kan i hrimh ṭhan lai. CDF pawl zong siseh, CNA zong siseh, a lenglei i a dirkamhtu mipi zong siseh, kan i hrimh ṭhan lai. Cu hnu lawnglawng ahcun kan ral kan tei lai ti kha a donghnak lei ah van chim ka duhmi si. Nan dihlak cung ka lawm. Next video ah kan tong ṭhan hna lai. Tutan kan video reaction cu mah vial kha van si lai.